Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. KSA Jerkinding Bransa Tumpen Paterpi Ponsi Tasing Rong Khilan Presbyterian Mission English School along Education Awareness Program Kedengpo. Patumi Phaikuni ni Phai Inkoi Rahiniar ni Lakha Sirkep Amreng Constituency ke Parlo Jerkinding Police Station arlo Jerkinding Rongso Pipen Kahelo 8.5 km Tasing Rong Khilan Presbyterian Mission English School along KSA Jerkinding Bransatum Ahin Pen Education Awareness Program Kedengpo. Labangso amayalong ilitum asomar atuma phan toklang kapacharli nangji akinang sotpu chethan chimumpo ilitum akhai paprang du nangji pulote ilitumalong soni ason do nangji e sona bangke sai katiki lapen sonia bangke toklang anathu la sonia phan rd pilote ituma khaita paprang dun popusi lamthe chethan ponrinti Lapen labangso amayalong aluhi sarpo aman pen nang kachetong dun KSA tiripi amay pen sumitimong KSA mai phu tiripi amay muniram teron kongkat alangli ria sangho lapen Hamren District Committee pen nang kachetong dun kongkong timong KSA mai phu lapen rensing terang kongchun bang borsing ingti rat cyclem bang Chandra Singh Ronghang SMC President lapen rong isi chetong pet pen mai RD pidun Lapen KSA Hamren District Committee amai phu kongkong timung ahin pen pherang kya thengno nang pachini do na tengke labangso ahawar paphit piklang toklang amo anata lapen towar me lang lapen se kachelang ahem lapen mobile tower kawe pusitame lahai alam angton pen nang pachini don lapen lahai akisung pen kape jogchia phan team Karbi Anglong atuma phan tuning dipong Tangte pherang kya thengno nang pachini dun alam thele arjupon thu sinang Mokoilum pen kohelet milik report Karbi Anglong News Channel Tangte pini ladak kopia lam the pens kopia joini senang letum labang somai ke dengna mala sokalam the klardak pen litum hanam pachini dun ma Auglo pini ladak nilitum taserong plan arong olong pini labang so ame binangkop alam the athiti bangala sonlo nilitum taserong khelan along Ningkan kon pelones kami nilituma rong olong bang loke theka phai mate abang pu abang phi tum kompik lasi nilitum pini an bang ke nilitum na kar bilochar li song pen ning che hayon esi nilitum kar bilochar li song central committee la pen district committee la pen dak nilitum jirikindeng branch committee tum pen chipatir pi ponsi nilitum la taseng khelana rong olong kusame education na bang la an so se pang kapang tang tuji phani litum kema tha ponateng peni litum pini ladak taserong khanan arong along litum labang so education awareness program bang litum paman pon Tangde labang somai nang litum ki bilong nang litum kopine ke sung ka chetong pondom nang litum na somai ka chisi ke palong kopine ke sung ke dorde ke phopia sondom ma litum pini labang somai ki bialong ki sung ka chetong pon na po bang ke litum no ma ke long lang na peni litum labang somai nilitum lapu unan pen nilitum kabor i kirsan pen ki labang somai dak taserong khelan education awareness program nilitum mesen me pen kapachun long abang ke nilitum ning arong piklo la pen mesen pen si chun pon aprang si chorolo media court tum han tame anitum dak taseng rong khelan long tame nang kahumri pon thega pot apen nili men kongkong timung lapen nili dak West Karbi Anglong District Committee mai phu lo lapen pu nili dun mai phu kongchun bang langli men rensing terang lapen pu alang litum branch dak jirindenga branch pen nang chitong dun lapen alang litum pini education awareness patiu pi pon dak taseng rong khelan mission school long lasi pini dak piposin nili tum nang kumri nang koma labang ke pini education awareness puthak Niltum dak penangan student tum han jingki chithan pon la pen appearance tum sitambe niltum long nang chitong dun pen penangan niltum chithan chimum pon long lo la pen isi niltum ha difu pen wang niltum thek penangan thek long lo dak backward piklang adim ta sitambe niltum towar hodak taseng rong khelan hodak isi LP school do hola so LP school pen puan ke towar ke aki wak sai delo
lapen labang autonomous council chari tum ha si tami la so puthak bange langduni athe development puchot bange chokche development pusi tami nane town long si pa develop chot la bangal denai lapen rong ru arlo si tami pa develop asai bang deng nang ji lapen anpen important labang education na hin si tami pa phang pon tik nang ji lapen council sun si tami la support initiative and pack nang ji pot ma blote pini pinawarni ke ilile thek the banang lile thek the blote majok ta pinap di ke ese ang tong si pidun hai bang re athe ke thek tum si ese ang tong ta si pidun hai asi ese ang tong si pidun ni han ko pilo nei ke thek ke nei ke charli ke tok lang thek ni la so apo jong si rong ru arlo jong si la support our side pi thek the blote pinap di ke karbiang long ke nilitum leader na ke mani thek long le lo माने IAS officer IPS IAS officer IPS officer tho pine police tho doctor tho engineer tho nilitum thekdamlong lelu lage lasi laso pojong si nangli tum pen non council chari tum non jong si la support initiative en lo blutang te mo ke bang ji future ke dake karbiang long ke develop kalisi dake mo arnisi ke bang kapreka country son si dak robot pen sita me nilitum society ki long a saita nilitum me thang jong pen sita me lahai ke claim pon thekbo asi nili chuning rigang tung council la sort ma sita me last arong ru atoka ti tuma sita me la awareness nili tum pini awareness pilo ason si nangli tum sita me la bangke initiative and pen rong war lo kai ke sita me ke charlie ahin none LP school bocholo LP school galisi ME high ho university an sita me la dak west karbiang long ana tu bange dure piklang la si la sopu bang nangli tum prabjin pen la rong rugar lu sita me school high school an level an sita me la bang padu ponang ji tangte sar la mission 2025 quality education pa athepi la tum kian council sarkai ta hang kong la so thepi penang tum pini dak school nang ka ve jero long kwa no na da quality education ke theklong sa sola nang pachini donji ma pini nitum nang komri pen ke thekdam long ateng de quality of education pu bang ni tum chechar chepin ahoklam bang poloma bulutang te lapana atok pu wada tagali la ta sengrong khelanta pana tok pana galang andala pena tok ta dopiklang jong si la pana atok ali lang pen si ta menang le nang phophe adim dopiklang quality of education jong si nang phophe dopiklang bote atok khani lage lang kel mane kilang le la pen alla hola tum han mane papu hola tum han kile dam de ke dopiklo asi background jong si develop mane alang tum quality of education pithek bote council tumi lage big failure lo lapen alang le tum statement kipi lage isi alang tum mithang political line le han sila hai tume quality of education pu bang si ku cholo labang Patumi Paikuni ni Pai Inkoi Raketom Ninkan Suri Hinira Inkoi Raporni Dongmukak Forest IBLong Por Pai Ketomra Atitim Apor Malom Piranki Kangni Pon Song Tom Asong Chelangsi Kejongpon Lake Joint Director of Health Service Pen Kapetik Pon Aron Chokche Pusi Kuya KSYC Lapen KFA Asongatum Tong Sikot Pen Piranki Amai Kangni Pon Angkok Lake Non Malom West Karbi Anglong Along Advertisement Kapaklang Pon Joint Director of Health Service Pen Chokche pu jongpon prabjin pen labangso advertisement aron chivitro pon vek nang jipusi jongpon Thimala dak kedowek inglong aswatuma phan kapanong pon vek woreng anghoi kapawi pondet pen general anghoi ateng pen pulote kosonsi ilitum karbi akhai bangatuma son cheparji dun unpoma pusi jongpon lo Karbi Anglong ke 6 schedule area Pudeta Pita Kosonsi Lapuson Aron Pinak Lopusi KSYC KFA Lapen Kuya Atumpen Jongpon Labangso Kaning Chepon Alamthi Angton Pen Arjuponik Sinang Dong Mukak Pen Ren Sing Killing Report Karbi Anglong News Channel Forest IBLong Nilitum Songthom KFA KSYC Lapen Kuya La Songthom Ben ni nani tuhan press meet mate das press conference na chukha kon nani tum dak na pale pot ninga tumen terupilo keteng si pachini kuina alang li cafe general secretary sonan singrongpi alang li do KSYC secretary general longsadar ingleng alang li longkiram teron kuya maifu alang li do ni tum dok muka branch long head branch long maifu jong teron akan kaduk kawi phan ke pachinet unelo asi pini
press meet nani to na phanang ko kel poilo je 9 kedam tang non 19 mate 20 ani sitame Karbi Anglong Autonomous Council anda long kedu medical mate family health and family welfare department pen taswa anda long NHM a department do laso long advertisement paklang lo nurse GNM ANM do laso advertisement long kadu kawiya phan reservation bang ko STP to bando OBC to mana dolo SC to mana dolo sitame ilitum inglong aso mate schedule tribe hills to man bangke awe to der la bangke nil to bang hume melo la pen ning ta kang pik ning ta ning duk pik koson se ilitum council pen kipaklang advertisement mate raso apos long ilitum inglong so phan koson si jogwan mate reservation awe der ma la bang ning duk lo la si nilitum ki pukang tung council ke cari ke thegi dik tuman anta la bangke nilitum song compens mentunota koi dun thekhe la se dat bang spa correct mane kosan bo correction pruinaing mate spa keng pruinaing la so advertisement on nilitum chedon dun thekhe la pen ke da ilitu la secretary joint mate council secretary phanda nilit phone pen sitame chingkilong lo la pen ke west kar benglong joint director Dr. Jogot Teron sa pansenda me chingkilong lo alang li teman kacing ki chathan pe na teng pen alang tum kaning je ke labang ke nil tum ke dam tang aprang si inglong so tuan ke PL ko kimen tu lapang si pilo advertisement ke no si klang lang la si alang li teman nil tum kachuning ri kang tung la pen council han kachuning ri kang tung pang ke la so style bang da ke claim credit nangji da bang ke karbelo autonomous council 6 schedule ili phan inglong so tuhan kerai kom a council la pitang de da fike ili phan si reservation abe pogening duk piglo alang litum kaning jia ke la poilo je na ili tum karbi tum ta ba inglong so tum jogdunun piri pusi pupe general long chingbai general long jogdun nak po general tum lang si compete dunak po koson hare itu koson general pen compete dunun po itu koson lagi general pun si itu pangbar lah teman si jog dunak po dadak si itu kemesen teman kita itu weapon po posanai po lagi kuno po dia itu ceton dunu nei lah bangke lasi retrofit pruinaing cepat correction pruinaing je aku akimi notification ba paklang pruinaing itu inglong asu pantai itu mangke rekom the way nangji po bangke itu nane central government ba Assam government pelas tum instruction rostar method tenggi itu dak ke Chokche Athela ke daki paklang ke itum Karbiang long autonomous council anda long 30 department anda family welfare isi department dak pani paklang mulo si itum si reservation abe pulote ko sono lagi itu masih general long si jogdu nai bagel kunu pode kroy nai athela so nurse GNM lapen ANM long ke cheng si ke medical mate family welfare department long ke doctor puno GNM puno ANM puno dak bangke ke cheng si ke la NHM anda si claim po laso anda long nikan si hini claim der latum ke mo permanent long ke latum ke dari advertisement pilot der laso experience certificate pe latum sob long japu lagi so ke damtang dar so na sil lasi ning duglo labang ke latum ci withdrawra aku akimi advertisement paklang tusi kadu ka we phanda lagile gam mane pajok equal ning non ili tu me thanga dims do poka fit me thama ci reservation abi po ngai terak me alam ning duglo athe ke damtang ta education department ta ili tum thegong lo Dati cicar dah rata cini dah lo 195 apos long ta karbi ke kelong dun ke inu wet la terak me lo keceng lo de lagi hola ta terak me ala itu karbi tum tet ke pas abi malah ho special tet to nane 6 itu lakte long dah penang asuri le abi ta bang paro ini ke thong ke pas lo sita me hola tu non antai appointment bi pela non khodak ta karbi ke 195 apos long si inu wedi pi 194 ke jo ke yasu ke be yasu waje pinang ko dak sila tong je reserve pi tana tenglo ta klang dak lo non hola so problem dam de da fi pi e da fi non aku medical long pa cheng eli lo dak tu te li je reserve ave general long se job dun nai ko so ni to general long compete dun po la se pini ako do dun joy ko ne joy polo te pini education long ta so problem bang lo health and family welfare long ta so di pini problem bang lo pena education to nan education to nan agriculture long ta so same to so me thobang ko la sinili ke thege ding council chari to mana ka chuniri kang tung la so advertisement ma ke
kone cancel ako akimi pensa ko paklang tunai laki kuela nutin manda laki pajogi resolution api dai non ili teman ke rakso rustan method tanane state government central government ateng ke dagi chokche dei ati tu special for nai bedak 6 dul ge karbiang autonomous council isi nai piloje nak tu dai chap thek nak tu na methang nai hang den pithek ku bang aja kong nai pidda tapi itum si reservation abi itum si ako general se copy dunai bolke kunu poide de tum lake ko dunu ei asini lika chuning rile thodi lo labang ke chen thura akimi ko evolution paklang kunai la ing chapa mera eme thanga khai phan sitame na ing lo so banjana sitame jok ban ban dowek nangji konang litum media thudi bena chuning ripon igla tokm ka forest ai bilong litum media korti dum hana chu pha bangke lahen lo kedam tang joint director of health service la west karbiang longpen ke paklang aboreng our side ilitum inglong aso atau pandak kirai pon abeda reservation ka abeda bang ke ini tum che therak memi tapi ining oi memi yang deng ajel tum do ko athe lapuson ili tum pan state government lapen central tum ili tum pan ekedong thor ekelang roba bang ke ini da council tum ke chak don prong ke kuson ma puse ili tum song tum andar alang tum sa ar jutu intung tu duklo alang tum dak eli tum bang siksidul area alang tum chichini lor amethang power chichini lor na dak power exercise de bang ke ni tum ning duk pigan lo karbiang autonomous council health and family welfare IEM surjorong par pendang lo dak CM chief executive member tuliram rokang alang litum ladak kelang dun ke pangkre eli tum dak inglong aso tum han reservation la pen kidak kirai kona videt anta alang tum cicak dun prong pa alang tum lang dun prong la so advertisement ke paklang abang ke nil tum ning duk pil la se pini dak ke do ana song abang ke nil tum chekroi dun thek thela abang ke nil tum dak la so reservation nil tum aphan inglong so tum han kirai ka videt la so advertisement ke paklang ke nil tum ke kunu foide ne tum chekroi dun thek the la se non ke bang journey stame la kuson jong si inglong so tum han ber tu bomlang polo te nilitum akapreng deng tami nilitum dam nang kokko nilitum song do an tami nilitum la bang ka Ksyc ulo kasi pini nang litum athengno press media tum hanang athengno nang litum nang pachini dun ke lalo laso advertisement ke paklang amang ke rectified kuri nang ji alang litum cepaking nang ji la bang ke las la bang withdraw nang si akimi fresh advertisement paklang ko pusin nilitum alang litum han tuning rilo jongse nil tum ka tuning ripen jongse alang tum claim kledet polote nil tum aka prek ang deng dam tu nang kok polote adai alang tum suci energy kaju bola ba to tang te tum joint director health service geskar benglong pen labang su advertisement ki pike ke paklang ke STA chaphan lada reservation ka videt labang so job advertisement an ke paklang ke la ke kar bi la pening long so pha nang lang plot la pe thang ta tu thang chu thek thek us la ke paklang lo la sini tum da kar bi farmer association Ksyc la pen Kuya song pen mang ke la bang so kidam tang 19 November 2025 joint director health service pen la bang so an job advertisement ke paklang ke ni tum ke reject lo Pusi pini la pirang ke mai pen si thandak lakin itung ke mantu ni ani tame lason karbia khela pening long so khaya phak nang lang plot ni ituman wa nang ichi lason advertisement ni mantu ni koi koi na sida dak pasi dingi lage reject lo kini ala ma bangke national health mission central a project non state a project no dak tribal area lo west karbiang long mani tribal area karbiang long la dak 60 dul pen 1951 pen nang piateng bis dai kagawan adi pinang posi ladak bangke central a mission no state a mission no without modification ladak khang inglong aso aphan lang plot pen modification na ipin pen ladak na palu thap bang ken ni koi kri la pen state a ek pen kupinya reservation na ek tang kupinya central kupinya ek pen dak karbiang long tum ha karbiari soja ke thek kere karbia tum apuna cha ke chokari soja ngaphan lason सरकार job our side pen lason yathan ke pahiloji polong bang ni koi kri la sira dak pen sinu pudak itung lake tuliram rong hang kacaria sarkar tu mate non dobo ma sarkar tu karbi la peninglong so bhat apo thak ka phi inga advertisement no la si de kol khri lake takan pudak la si tum dak pe demand do ni tu
Joint Health Director ape karbiang long tun moskul ka cari pon tuliran rong hang a government aphan lapen jasmet pet medical department hani tun dapen itu ma demand jom si prabjin pen labang so advertisement inglong a so farman avide advertisement jom sila tun long si aku modify tu the pulo pute itu ke bang jilangan ni kila betu joji itu karbiang long kadang itu cingrum si ke bang jilangan ni la so advertisement mate la so inglong so phan dapen inglong so phan sakuri ki palong ipen ke pahelo wing advertisement ni tum ka post ye phan ni ke bang jilangan ni Ksyc tang lo asi jom si dapen si thandak lo medical department tum joint director atum Cipakeng ke pute ke bang jilangan ni karbiang long ka chisong do weku pusi nang tu perang keng do besalang do than ka cindak lapen itu madaki jong ni alam do la dak jong dunia alam bang ke karbiari soy jang tu karbiang long tu ukuran lupik third class lagi je 20 November ni aku la tu misia pithulo lada ka bang ke tribal mati karbia tu minglong so tum tame general long job dun long lo are ni tum chini lo lage dak si tok dak lo ke you are my unreserved lo ke la dak general to job me lo STS me job me lo so job me lo kilio kali ni tu lason government wa polisi inglong so hani palujia polisi long bang itu dule tapen thandak long lasinon nile thano ero lasi nilam te bang lang tonto Pinye berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me